Varstu 16 ára gamall þegar þú komst til bæjar? Nei, 18. 18 ára. 18. Og hvernig barstu þig að þegar þú komst í bæjar? Bar mjög vel að. Já, já. Og hvað gerðirðu? Varstu með einhvert bevís hvert þú ættir að fara? Já, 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 já. Ég var ráðinn vinnumaður og fór beint á heimilið sem ég átti að vera á, dýróið. Svo var ég nokkra daga í landi, heima hér sem sem og svo fer ég á skútuna. Þá þykir mér þar svo leiðinlegt að ég gat ekki afborið. Það var svo vond, lyktið var svo vond meðal annars og það féll frá mér öll löngun til að verða skipstjóri og hvarnaði aldrei að með mæg. Svo var ég á skútunni í þrjú ár, þrjú úthald, eitt úthald hásiti og tvö kokkur. Í ofvitanum stendur það í ofvitanum Já. Stendur það Já. Að þegar þú varst að sækja inngöngu í kennaraskólan Já. Og talaðir við skólastjóran Já. Að þá spurði hann þig svona eða þú máttir til með að gera þá játningu fyrir honum að þú hefðir stólist til að drekka þig fullan. Já, ég drakk mig fullan. Við fórum strákar, gengum á fjöru. Þessi skúta strandaði, hann í Suðursveit. Og hún brotnaði nokkuð og rak úr henni ýmislegt vestur fjörurnar. Þar á meðan, koníaktuna. Þar á meðan koníaktuna. Og við hér hún lá nú á bumbunni en við reistum hana við tókum úr henni tappan höllum henni svo að það rann út í löggina áfengi og svo bara lögðumst við að og drukkum alveg eins og það erum að drakka vatn úr lind og ég hef nú sennilega gengið einn að vasklegast fram mín að taka til mín drykkin og varð blind auga fullur og ég var reiddur heim að bæ sem heitir Sléttaleiti. Þá vissi ég ekki til mig, sko. Vakna svo um morguninn, blind, já, ekki full mjög, og veit, átta mig nú strax eiginlega hvar ég er á bæ, sem heiti Sléttaleiti, svona hálftíma gang, það sem ég átti heima, svo klæði ég mig, held heim, fyrir að búa mig til ferðarinnar og fer á stað, alveg farinn á heimann í eftirmyndaginn. Svona var nú þetta. Já. Svo smakkaði ég ekki vín í mörg ár. Koníans bragðið, það sat í kverkunum á þeim, á mér og var hreint viðbjóður. Og þetta var 1900 og hvað? Sex. Var það? Já. Og ég smakkaði ekki áfengi fyrir enn 1909. Allan tímann. Þá smakkaði ég þegar ég var komin í Bergshús. Þá voru einhver freistaði. Ha? Þá voru einhver freistaði. Já, það veit ég ekki, ég held ég hafi nú ekkert verið mótið í sjálfur
að smakka það. Og þar kynntist ég elskunni minni sem ég hef skrifað Það var kvöld. Ég var í vegavinnum sumarið á Holtavörðu heiði og harum slóðir. Svo er það eitt kvöld. Ég borðaði í Bergshúsi og hafði herbergi upp á loftinu sem kallu var baðstofan. Það var skemmtilegt herbergi, mjög skemmtilegt. Það var verið lítið. Svo er það eitt kvöld að ég er að fara niður til að éta. Klukka hvað er líka til máttarleiti. Ég held að hafi verið étið máttarleiti það. Þá sé ég eina kvensnift setja út í hotni í borðtófinu. Ég hef aldrei séð hann áður. Hver er nú þessi, hugsa ég. En ég hafði þá eitthvað frétt hana að stúlka kæmi og ætlaði að búa í Bergshúsi og éta. Þóttist veit að þetta væri hún. Og hún fékk þarna herbergi niðri en ég upp á loftinu beint yfir. Kennaratalið er þarna. Þið sjáu það, ég ætla að sýna ykkur af hann. Hérna, hér erum. Það er best að láta hana inn í skápin, svo hann ekki týnist. Það er barið. Rekk við, kom, og inn í herbergið kemur hávaxin stúlka, dökkhærð, hrokkinhærð, ívið kinnbeinahá, rjóð í andliti, fesk og sælleg. Hvítar tennur, drifhvítar hendur, sindrandi eldsveipur í mynd hreinnar meir. Hún gengur einorðum skrefum inn gólfið og segir í dálítið hágum og ögrandi tón. Gott kvöld. Og leið skýtur hún á móti mér tinnudökkum, leiftrandi augum. Guð í hæstum hæðum. Þvílíkt augnaráð. Þvílíkt líf í þessu andliti. Sú er nú ekki alveg laus við að hafa svolítið af sál. Hún hlýtur að hafa afar mikið vit á skáldskap. Skildi hún vera með millilandafrumvarpinu. Gott kvöld. Og áður en ég fengi tíma til að vísa henni til sætis í sófan er hún búin að færa til eitt stólinn á gólfinu og er sest við suðurenda borðsins. Hún kom mér fyrir eins og boðflenna sem hafði troðið sér í sæti sem annari var ætlað. Og ég fekk samviskubit af því að mér fannst ég vera að byrja að verða henni ótrúr. Það er ljótt að vera stúlku ótrúr. Hér er hlýtt enni. Já, hér er alltaf hlýtt. Hafið þér búið hér lengi? Síðan 9. oktober 1909. Kunnið þér vel við þér hérna? Já, hér kann ég vel við mig.